salamullahi wa ridwan ala man aqamal Qur'an fatubama ta'allama wa ba'du 'allamal Qur'an wa jama'ila kulli wa ta'ala Qur'an mujawidan wa khashi'an wa mufiman ma'al Qur'an wa qazama takallama ma'arrahman bil Qur'an wa khabama tajannaba alaihi lanatul Qur'an wa laqaina fid dunya wal ukhra siwal Qur'an wa syafi adal ala ladal maula adal Qur'an sallallahu wassalam ala man qura'al Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ayat 10 sampai 98. Nah, di tafsir Jalalainnya asbabun nuzul lain riwayat. Bismillahirrahmanirrahim. Jeung geusnanya saha Ibnu Suriya an-nabiyya ka Kanjeng Nabi au Umaro atawa ka Sayyidina Umar. Aman tina zat yakti anu sok datang ieu man bil wahyi nyandak wahyu. Minal malaikati ti golongan malaikat.
Faqala teras ngadawuh Nabi Jibrilu eta malaikat Jibril. Faqala maka ngucap Ibnu Surya wa ari Jibril aduwuna eta musuh yakti anu datang Jibril bil adabi kalawan siksa walau kana jeung lamun bukti anu nyandak wahyu Mikaila eta malaikat Mikail la amanna yakti iman kaula li annahu karena sanya nyana Mikail yakti eta datang Mikail bil hisbi kalawan mawa kasuburan wasalmi jeung kasalametan panazala maka turun naon ayat qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidznillah musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Qul kudu ngucap anjeun lahum ka itu Yahudi saha man jalma kana anu bukti ieu man aduwan eta musuh li Jibril ka malaikat Jibril fal yamut maka pek pae eta jalma goizon bari ambek fa innahu sabab sanya nyana malaikat azala eta nurunkeun Jibril ay al-Qur'ana tegesna kana Qur'an ala qalbika kana hate anjeun
biizni kalawan izin biamri kalawan parentah diinget arta biamri kalawan parentah Allahi Allah musaddiqon bari anu ngabenerkeun lima kana perkara baina yadaihi anu aya antara hareupeun Quran qablahu tegesna samemeh Quran minal kutubi tina pirang-pirang kitab wahudan jeung pituduh minad dolalati tina kasasaran wa busra jeung jadi pangbubungah cantik tinggal di ke video namanya enak kan cantik tar ulang wa busra jeung jadi pangbubungah bil jannati kalawan surga lil mukminina pikeun pirang-pirang jalma anu iman sahaman jalma kana anu bukti ieu man aduan eta ngamusuh lillahi ka Allah wa malaikatihi jeung ka malaikatna Allah wa rusulihi jeung ka para rasul Allah wa Jibril jeung ka malaikat Jibril bikasril jimi kalawan kasroh jimna Jibril tak iya masalah kiroatnya ayat pembahasan kiroat wa fathiha jeung kalawan patah jimna berarti Jibril bila hamzin kalawan teu make hamzah Jibril jeung Jibril teu make hamzah wa bihi jeung kalawan hamzah biyain kalawan make iya berarti macana Jibril wadunaha jeung teu make iya nah, eta masalah qiraatnya wa Mikawa jeung ka malaikat Mikail apun eta atap alal malaikati kana lapat malaikat berarti min atfil khosi tina atap lapat khos alal ami kana lapat am wa fi qiraatin jeung eta tetep dina hiji qiraat Mikail ari lapat Mikail
Mikail ge seueur qiraat pembacaan. Bihamzin kalawan make hamzah, wayain jeung ya, aya wa fi ukhra jeung dina qiraat anu sejen bilayain kalawan teu make ya, aya Mikal aya Mikail aya Mikail, beda-beda. Fa innallaha aduwwul lil kafirin. Fa innallaha maka sanyana Allah aduun eta musuh lil kafirina pikeun sakabeh jalma kafir. Alqa'a nibakeun Allah kana lapad lil kafirina mau qi'a lahum dina tempat lahum bayanan karana arah-arah mertelakeun lihalihim kana tingkahna Yahudi. Insyaallah ke khusus logat Sunda tafsir Jalalain ya, ayat khusus jadi tina video penjelasan ieu ke dikat ya, Hani biasanya diajar heula ya, dikat khusus logat Sunda naungkul logat Sunda tafsir Jalalain, terus ke dibikin video khusus logat Sunda tafsir Jalalain, terus dicantumkeun teksna teks tafsir Jalalain dina YouTube-na. Insyaallah nah diajar heula ngeun diajar kayak membuat video maker nak diedit. Ayo makan live mah teu kudu diedit. Nah, kayak anu diedit mah aya khusus jadi lamun ketinggalan yeuh hayang hafal logat Sunda tafsir Jalalain buka YouTube. Nah, logatan. Isukan misalkeun kitab ketinggalan di imah. Tinggalan di pesantren pas ka imah misalkan kita ngajar tafsir Jalalain buka we YouTube. Nah, buka itu. Aya HP mah pasti mau tinggalin ya. Kitab tinggalin. HP mah tinggalin cek we. Tinggal buka YouTube. Lamun boga kuota. Boga kuota. Terus bismillahirrahmanirrahim. Pertama kita bedah sisi tajwidnya ya. Qul maka nun sukun ketemu maka tabi'i kana aduwal rijib ri lafain nahu nazzalahu ala tarik itu qalbika bi'idnillahi musaddiqan li lima baina yadai wa hudau wa busyra lil mu'minin maka na'aduwal lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wajib rila wami kala fa inna allaha aduwwul lil kafirin. Urang bedah hiji we heula nun sukun ketemu kaf
ka tadi jadi naon? Jadi ikhfa. Coba ayeuna tajwid ikhfa menurut tajwid praktis metode qiraati yang dinamakan ikhfa adalah ikhfa ialah nun sukun atau tanwin pada huruf 15 yaitu ta jim dal dal zai sin shin shad dal ta wa fa. Contoh nanti ingat bertemu tamil latihan bertemu sama sajajah bertemu jim amajainakum bertemu dawin wanudaniyakun bertemu Mahzalladhi bertemu Zai Yaumaidin Zurqan bertemu Sin Innal ihsana bertemu Shin Azabun syahidun bertemu Sod Qawman salihina bertemu Qad Musiratun dhahikatun bertemu ta wa ma yantiqu bertemu ta anzurihim bertemu fa umyun fahum bertemu fa rizqan qalu bertemu ka diulang-ulangnya. Nah, oke, pembahasan ikhfa. Kalau kita melihat merujuk ke kitab tajwid karangan Wa Ajengan Miftahul Huda, maka yang dinamakan ikhfa cek bahasa teh nyaeta as-satru. Nyaeta as-satru teh naon? Kadar-kadar nutupan. Muncul istilah ikhfa ngaranna ibaratun anin nutfi biharfin sakinin arin anit tasdidi ala sifati bainal idhari wal idgham ma'a mura'atil gunnah. Artosna hiji ibarat tina ngucapkeun huruf anu paeh anu kosong tina tasdid netepan kana sifat antara idhar jeung idgham sarta ngariksa gunnah. Nah, huruf ikhfa aya sabaraha hiji? Tadi aya 15 nya. Nah, kesok dinadongkeun. Nah, mana kaidahna? Buka kitab Tuhfatul Atfal aya. Jadi enak urang belajar metode qiraati mah praktis langsung nya. Yang penting apa? Nun sukun atau tanwin bertemu naon tadi? Bertemu, bertemu ta, bertemu sa, bertemu jim, bertemu dal, enak langsung ya. Mata disebutnya metode tajwid praktis. Dalam dikuarna makna lugotna, makna istilahina, cek kaidahna jadi panjang. Ya. Anu paling penting orang benar ketika maca entah metode praktis. Bukan berarti tidak, tapi tetap orang metode praktis dikaji, kita geus beres eta. Nah, kakara orang kaji tajwidna di SMP dikaji kan tajwid? Dikaji kan kelas 8 ya? Kelas 8 kaji. Dan di kelas 7 masih qiraati heula, ke tetep praktis keneh. Nah di kelas 8 dikaji tajwidna, ke dikaji kitab Tuhfatul Atfalna, beh dituna dikaji di kitab Jajariyahna. Beh dituna loba keneh. Ya, ilmu cara baca Quran, ilmu lamun level pertama ilmu makharijul huruf loba. Nah, minimal orang apal nu basic. Qaidahna warro'ul ifa'u indal fa'ili minal hurufi wajibul lil fa'ili hukum nun fa'i jantanwin kalopatna ifan yang harapan huruf sakantuna Bihom sate mimbadi
Oke. Di kelas 8 dipelajari tajwidna, kelas 7 mah karena metode kirati, di kelas 8 udah tajwidna. SMA kudu geus ngaji jajari ya SMA. Dan pertama kan kayak kayak dibagi aya IPA akrob, aya IPA ausal, aya IPA abad begitunya. IPA akrob naon aya nusa kalimah, aya dua kalimah, tanwin, aya ausal, apurdi, jeung saterusna. Ternyata mah tiap ngaji tafsir wabi arek dikaji minimal 1 di naon teh 1 hukum tajwid anu di hiji nga-review naon teh ngamurojaah ngulang-ulang supaya teu pohon geus beres qiraatin geus wisuda qiraati nu acan ami jadi apal. Nah terus ditambahan jeung qaidah tajwid tina tufatul tangke biasa mah meser tajwid Quran yang tepat ieu nya gitu. Jadi iya oke buka sekian baca. Jadi secara tidak langsung orang bari ngaji tafsir, bari diajar tajwid, bari diajar i'rabul Quran, bari diajar tafsir, latih bari tafsir. Tah naon nyambung mana segala rupa. Terus urang buat hiji we eta nya. Eta tentang naon tajwid. Level pertama menurut Imam Al-Ghazali tadi ilmu salah satunya kurang dibahasakeun tajwid bedanya meskipun bahasa Imam Al-Ghazali mah naon makharijul huruf dan maksudna adalah keilmuan tajwid. Nah, nu kadua tentang naon lughat terjemahna tos urang kan tadi terjemah naon Sunda dilogatan Sunda diterjemahkeun karena bahasa Sunda. Anu katilu naon nahwu. Kamari atosnya kul teh isim fiil huruf asa atos kamarinya kan tosnya fiil naon kamari teh kul teh fiil amar berarti terus dibahas kamari kul mah. Nah ayeuna abi naon kan di dieu manna tehnya naon man isim syaratnya kul ma kana aduwwal li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah. Nah kul fi'il amar fa'ila kamari naon dhamir mustatir takdiruhu naon anta nya mata Pak kul ucapkeun ku anjeun. Nah ucapkeun ku anjeun. Nah, maksudnya di dia memang kan Nabi Muhammad. Nah, kul ucapkeun ku anjeun Muhammad. Man kana man. Man di dia isim syarat. Upami kalau kita lihat pembahasan syarat dan jawab di dalam kaidah metode amsilati ya halaman 79 ya, itu hanya berbicara tentang ketika pembahasan fiil mudhari ya. Nah, coba lihat syarat dan jawab dua mudhari ayat nomor berapa? Dua mudhari yang dibaca jajar mudhari yang kemasukan syarat yaitu in man ma ayun mata ayana aina ilma maka dibaca jajar dasarnya wabilangin siru akai kata dian labana ilmin waladim mimbarila bila walamin qaliban tajalman bipilihan kada walam walaman wajib bi'in waman wama aimata ayana aina ilma mudorena sebab katalan
ayun mata ayana dan hikmah. Nah, lamun aya nanya, kok pembahasan misalkan di metode amsilat ini bicaranya fi'il mudhari, sementara man tadi kul kana isim non, isim fi'il huruf. Kana isim fi'il huruf. Fi'il madi mudhari amar. Fi'il madi. Aduh, gimana nih? Kok di ayat ini isim syarat tadi masuk kepada fi'il madi mangkana, sementara pembahasan di mana? Pembahasan di amsilati, di metode amsilati terkait syarat dan jawab masuknya pada mudhari. Nah, bagaimana? Makanya kita perlu ngaji lagi alfiyah. Jadi setelah metode amsilati dikaji alfiyah, maka dibuka dina alfiyah, ya. Dibuka dina alfiyah. Nah, dina ber ka genep 188 dijelaskan wa madiyaini au mudhari'aini tulfihima au mutakhalifaini wa ba'da madin rafuka jaza hasan wa rafuhu ba'da mudhari'in wahan. Tetap meskipun ulah jangan sampai geus berhenti ku metode amsilat geus bisa ieu maca kitab, tidak boleh seperti itu. Makanya metode qiraati tadi hanya dan itu adalah awal. Kemudian setelah metode qiraati kita pelajari lagi kitab-kitab yang lain. Begitupun dengan metode amsilati, itu awal ya untuk basic. Nah, setelah itu kita pelajari lagi kitab yang jurumiyahnya tetap dikaji, sorot kailannya tetap dikaji, kemudian imritinya tetap dikaji, kemudian alfiyahnya secara gemblang semua yang secara kitab semua tanpa diringkas tetap dikaji. Nah, itu. Jadi setelah qiraati amsilati jangan berhenti, teruskan. Nah, masih banyak kitab-kitab yang perlu kita gali. Nah, justru kita sudah punya alatnya itu untuk menggalinya. Nah, dibuka we dina alfiyahna. Ning pembahasan syarat jawab dina amsilati mah hanya kepada mudhari, sementara ini kul man kana man isim syarat kok masuk kepada kana yang fi'il madi. Dibuka dina bait 699 dan 700 wa madiyaini au mudhari'aini tulfihi ma au mutakhalifaini. Jadi fi'il syarat dan fi'il jawab ada yang masuk pada madiyaini, jadi kepada fi'il madi dan dua-duanya fi'il madi, jadi syaratnya fi'il madi, jawabnya fi'il madi. Ada yang mudhari'aini, ada yang syaratnya fi'il mudhari, kemudian jawabnya fi'il mudhari seperti di metode amsilati. Makanya bahasa kan dua mudhari yang dibaca jazm bahasa. Itunya. Nah, berarti ada yang syaratnya mudhari, ada yang jawabnya mudhari. Tulfihi ma al mutakhalifain. Nah, ada yang mutakhalifain, ya. Ada yang syaratnya fi'il madi, jawabnya mudhari, atau kebalikannya syaratnya mudhari, jawabnya fi'il madi. Berarti mangkana ada ternyata yang syaratnya fi'il madi. Nah, kan kepanggih tadi naon dibuka di kitab alfiyah dikaji. SMA insyaallah kayak diteruskan. Abi tadi geus ngobrol insyaallah bikin program ke alfiyah tamat 1 tahun. Jadi dirempuk ku tiluan. Ku Tika, ku Padikri jeung ku Abi, jadi tilut masing-masing Abi jadi 300 bait pertama, 300 bait kedua, 300 bait ketiga masing-masing. Jadi dalam 1 tahun insyaallah khatam. Supaya punya basic untuk menggali lebih dalam. Cuk geus hatam alfiyah kurang keneh hasil terus. Mantakna ilmu itu semakin didalami, ya, semakin kita haus. Maka ciri orang yang betul-betul pencari ilmu itu, dia tidak akan pernah berhenti belajar. Karena semakin digali, semakin penasaran, semakin mantak ada hirsun, ada demes karena ilmu. Jadi ulah kamari mah akhroson nasi mahnya si Yahudi mah karena demes ku dunia, urang mah kudu naon? Hirsul ilmi karena demes ku ilmu terus di tangan ilmu kurang. Kaji gali. Kaji gali.
Abi pun sama gitu ya. Jadi terchallenge ayeuna can ieu ayeuna urang dibahas si balagohna can dibahas ayeuna. Beuki waduh, beuki penasaran hayang ngaji kitab ieu hayang ieu. Tangke dikaji di ulumul Qur'an. Jadi ngaji saayat sapoe tapi macana sapoe. Kadang-kadang teu sare sabu penting. Ieu teangan kitab ieuna, baca kitab ieuna teangan keteranganna ieuna. Sabab naon? Ki penasaran gitu. Nah, mata naon anu hirsin wasibain nobul qatin teh alala tanalul ilma illa bisittatin saunbika an majmu'iha bibayanin dakain wa irsin wa istibalin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamanin. Terus ngaji lain taklim. Nah taklim aya hirsun di dinya. Tak kurang kudu ieu nya karena ilmu mah kudu naon tahu segala. Jadi ulah berhenti. Maka sengaja dibuat di sini. Selesai qiraati langsung amsilati. Saya amsilati langsung ayeuna kitab kuning kitab teh sekian pan ilmu ieu langsung apapun Quran pun. Jadi kita tidak hanya sebatas menghafal Quran tapi betul-betul memahami Al-Quran di berbagai perspektif ilmu. Nah, kena enak. Tapi tetap yang paling penting adalah tujuannya adalah apa? Tujuannya adalah ilahi anta maksudi wa ridha maqlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Tak jawahirul Quran pada akhir-akhirnya adalah ma'rifatullah. Tujuannya adalah kita ya ibadah pada Allah, mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Artinya ngamalkeun kana isi Al-Qur'an leuwih hese. Mempelajari dari berbagai paling leuwih hese di ngamalkeun. Itu leuwih hese di. Lebih susah lagi. Kapanggihnya. Nah, berarti pembahasan saat ieu berarti jamu amsilati. Tetapi nu amsil SMA ge encannya bet 600 karena ketika bet seberapa? Bet 100-nya. Nu lebih payahnya pembahasannya. Dikontrol ku abi ge sepika bagian SMA. Nah, ayeuna ku abi di hasil evaluasi setahun ayeuna bagaimana nanti tahun depan itu pokoknya harus hatam. Maka dievaluasi ya kenapa misalkan faktor yang misalkan lambat karena kalian belum punya basic. Nah ini kan rata-rata ya naik ke kelas 2 mayoritas hampir amsilati hafalanna geus hampir jauh rata-rata dijilid 3 ke atas ya amsil SMA hafalan ieuna naon amsilatina plus geus ngaji jurumiyah kamari gitu kan. Jadi sudah punya basic. Jadi kamari memang lambat ngaji alfiah sebab basic dasar rancan karena ada beberapa yang belum pernah ngaji sama sekali ketika masuk SMA ke sini. Naon mentak anu nya halus makin SMP ieu nya SMP di dia sampai ke SMA na. Jadi nyambung pas SMA teh tinggal naon tinggal mendalami beragam pan ilmu gitu. Jadi basic yang geus dibere di SMP, SMA tinggal lompat itu istilahnya. Dan cuma bisa teh istiqomah genep tahun. Eta salahna. Sabab kitu tuh ketika anak langsung ayeuna ka dieu langsung ke SMA teu tapi tetap mata kunaon SMA teu ngulang-ulang karena naon kudu ngejar ketertinggalan 3 tahun yang ketertinggalan 3 tahun ya. Kudu ngejar. Mantap aya nantong balik ke lebaran. Teu kita insyaallah mulai. Nah, cuma konon SMP mau ngulang misalkan ya sedikit kunaon ayo batur mah euy aya abi teh misalkan di ceurik misalkan dai nyontokeun si Owil ceurik atau pantas gitu nya. Nah konon cetak pada naon sabab mengejar ketertinggalan ya, mengejar ketertinggalan kalian harusnya sudah punya basic masuk SMA sini karena di SMA sini sudah tingkatannya harusnya melebihi yang SMP. Ayeuna kan sementara basicnya masih beberapa yang tapi abi alhamdulillah bahagia bunga melihat perkembangan SMA meskipun 1 tahun ngejar ya qiraatinya hampir mayoritas ini amsilatinya hampir mayoritas hafalannya sudah di atas di 3 di 4. Nah jadi tinggal masalahnya adalah terus lebih kencang lagi supaya nanti pas masuk lagi SMA kalian bisa ngebut lagi dengan kitab-kitab yang lebih mutawalat ya. Nah, dia kan jadi kepanggih
ketika dibuka dina alfiah oh nya teu kabuka dalam silati bukan alfiah teu buka dina alfiah teh angin dina kitab nahwu saja buka di tentang buku-buku nahwu ilmu karena masih banyak. Nah yang kita berikan apa itu basic. Nah ketika punya basic buka kitab yang lain pun enak gitu. Nah, bukan kitab yang lain pun enak. Nah eta lahnya jadi syarat dan jawab. Makana aman isim kana tadi jadi non kana jadi fi'il madi non kana fi'il madi karena jadi fi'il syarat maka dia i'rabna kumaha jazm pan tadi ogenan menjazmkan ya. Nah ban pembahasan ini alfiah lagi tentang amil jawazim ya itu. Nah kusabab karena jadi fi'il syarat maka ia fi'il madi maka dia i'rabnya adalah fi mahalli jazmin karena jadi fi'il syarat termasukkan man isim syarat ya. Kemudian maka aduan nah ya kemarin ngebahas kana wa tuha kemarin Korea terusnya bela aduan jadi nawan obar nawan obar mubtada mana man mubtada mana makana aduan tadi mana ya makana aduan man sajama ari sajama kana anu bukti ieu man aduan eta musuh mantap jadi khobar dina mubtada mana tadi maka man tadi kan mubtada nah, meskipun nawan kedudukannya sebagai mubtada meskipun tadi dirinya isim syarat nah berarti i'rabna mah mantik kumaha ropa sabab naon mahal ropa sabab jadi mubtada mate isim syarat ngan ku sabab jadi mubtada maka i'rabna fi mahali raf'in gitu nya. Karena fi'il madi, nah cuma karena jadi fi'il syarat maka dia i'rabna fi mahali jazmin. Parfa bi dhammin wasiqan fatan wajud aswan kadikrullahi abdahu yasun wajim bitaskini wa khairu mazuki jauh bani nabi ropadoma nasopat tajazam sukun dan asrodikir la Allah jangan takut terus aduan jadi khobar li jibrilah tayyilahnya li jibrila li jibrili li jibrilu jibril itu termasuk isim naon isim goer mut sorry lam naon li lam naon isim fi'il huruf li huruf naon huruf jer ya huruf jer. Nah Jibrila kata yang terletak setelah huruf jar hukumnya ya atau maju tanda jarnya dengan tetap atau dikira atau jadi dia mah kenaon bisa wae ayeuna isim goer munsharif tanda jarna kunaon isim goer munsharif tanda jarna kunaon ropa doma nah jar pak berarti benar tadi tanda jarnya adalah pada sabab Jibril lah isim goer munsharif isim goer munsharif sabaraha alasan
Dua alasan karena nama dan ajam. Sok dasar mana? Aya ra pangira halaman 30 ra. Coba tadilah isim ghair munsharif definisina. Isim ghair munsharif adalah isim yang tanpa tanwin karena menyerupai dengan fiil, rofanya domah, nasab dan jernya fathah. Dengan syarat tidak ada al dan tidak dimudahkan. Bila ada al dan dimudahkan maka hukumnya rofa domah, nasab fathah dan jer kasroh. Isim yang serupa dengan huruf hukumnya mabni. Dasarnya wajurabil fakati malayan sore malam yudhaf au yakuban al-rati. Isim ghairul munsharif rofanya domah, tandanya jer dan nasab memakai fathah selama tidak dimudhaf dan tanpa al. Bila mudhaf ada al hukumnya asal. Tadi Jibrila adalah sebab ghair munsharifnya karena dua alasan karena nama dan dua alasan karena nama dan ajam, yaitu lebih dari 3 huruf dan tidak mengikuti wazan isim fa'il atau isim maf'ul. Contoh Jibrilu dasarnya wal ajamiyu waqi wa tarifi ma sayyidin ala salati sopun tanah. Dua sebabnya katanwin bentuk ajam karena contoh yakut maksudnya alam. Oke, sapakul fi'il amar fa'ilna anta man itu isim syarat tapi dia sebagai mubtada sehingga mahal rofa kana fi'il madi tapi sebagai fi'il syarat sehingga i'rab nama hal jazm. Aduan jadi khobar ya, berarti khobarna hari naon amal kana kumaha? Menasungkan khobar jadi khobar yang kana itu. Kunaon ning cenah khobar namankan jadi isimna. Jadi fi'il setelah fi'il aya naon? Kana teh fi'il setelah fi'il harus ada naon? Fa'ilna teh naon? Fa'ilna teh man. Kana bukti itu man. Tah mata man eta jadi mu isimna kana gitu nya. Jadi ayam man pertama man isim syarat gitunya. Oke aku bentar tapi kana dirinya bukti naon bukti teh situ man. Nah jadi wa ismuha ya'udu alaman isimna teh balik ka man. Nah jadi isim kana aduan jadi khobar kana. Coba kana wa ahwatuha kata adha sorot laisa adalah faliha merupakan mubtada menjadi isimnya kana menasabkan khobar menjadi khobarnya kana.
tarfa'u kana mutadasman wal khobar tansibuhu kana sayyidan umar pengaruh kana menasabkan khobarnya mubtada isimnya dan khobar-khobarnya kakana kola fata'at asmaha amsa wa soro laisa jalabariha jenisnya kola fata'at asmaha amsa dan soro laisa jalabariha. Tos apa kul man kana aduan apa jadi aduan teh sabab jadi khobar kana ini romna kumaha aduan li jibrila apa kunaon li jibrila li jibrili satu jibrila isim goyah pun sorry dua alasan karena nama dan li jibrila fa innahu pakna jadinya pak naon pak atop ya atop nakamana atop karena jawab syarat ya. Jadi fa innahu nah berarti ya pakna pak jawab syaratnya yang coba tadi syaratnya jawab fa innahu tak matak atop pada jawab syarat itu dibuang. Naon jawab syarat itu dibuang nah ayat tafsir jalan yang tadi pal yamut goidon pal yamut goidon fa innahu pana pa jawab tadi mana mendina ieu maka jawabna akurnya aya anu madina oge nya aman sore teh syaratan jawab syarat harus ada jawab bermakna moko atau maka jawab berupa mudhari yang jawab berupa mudhari yang jazm madi taim ayat madinya madi atau kata yang diawali pa dasarnya wakun kifaan menjawab laujuin sertaliin wakun kifaan menjawab laujuin sertaliin au ghairi halam yang jain pak wajib nempel jawab yang tidak pantas dari syarat seperti kolam tidak pas. Jadi wakul befaat menjawab laujuin sartoliin au ghairi halam yang jain pak wajib nempel jawab yang tidak pantas jadi syarat seperti kolam tidak pas. Tak ngejawab na ieu tentang ke maka aduwal lil jibril fa innahu tak jawab maka aduwal jibril fa innahu tak ke naon maksudna ke tinggali asbabun nuzulna nya ngali ke memehna ini akan masih ngabahas tentang i'rab apa artinya tipah jawab bisyarti jawab syarat ya. Kemudian inna wa akhwatuha huruf inna wa akhwatuha inna anna laisa tahina kahana menjadi huruf inna wa akhwatuha man udah para huruf inna anna laita
kemudian menjadi isimnya inna, merupakan khobar menjadi khobarnya inna, dasarnya li inna anna baitalah inna kana aksu malikana min amal mubtada nasab sebabnya inna ana baitalah Allah dan lakinna kana maka mubtada jadi isimnya inna, khobarnya rofa jadi khobarnya inna. Bedana lamun tadi makana matar paul isma wa tansibul khobar merupakan isim kana nyaeta mubtada anu jadi isim kana menasobkan khobar kana, lamun inna wa akhwatuha mah tansibul isma wa tarfa'ul khobar menasobkan isimnya kemudian merupakan khobarnya inna. Nah, itunya ya yang SMP bari jadi langsung diajar amsilatin ya. Berarti hu didinya fa innahu, hu didinya isim naon? Isimna inna. Jadi lamun ditanya hu didinya i'rabna naon? I'rabna naon? Ieu kakerep ieu. I'rabna naon? Nasab. Sabab naon? Jadi isimna inna. Itu. Jadi isimna inna. Itu. Nah, jadi isimna inna, mantap ditanya i'rabna eta naon? Nasab. Kemudian oke, itu. Jadi i'rabna nasab fa innahu. Nah, itu. Fa innahu inna huna berarti hu teh asal naon? Mubtada, cuma keasupan inna berubah ngaran jadi isim inna. Khobar mana? Fa innahu nazzalahu eta nurunkeun. Nah, tak biasa eta. Sapa innahu sabab sanyana malaikat Jibril nazzalahu eta nurunkeun Jibril. Berarti nazzala eta jadi khobar naon? Khobar inna. Berarti lamun ditanya khobarna inna i'rabna kumaha? Rofa sabab amal ilma tadi tansibul isma wa tarfa'ul. Oh, apalagi meskipun nazzala didinya mun di i'raban itu i'rabna teh rofa sabab jadi khobarna. Nah. Oke. Nazzala ayeuna. Nazzala wajanna naon? Fa'ala yufa'ilu sok tasrif. Fa'ala yufa'ilu wadaka mufa'alun fa'ilatu fa'il. Nazzalana jadi nazzala yunazzilu tanzila mun make amsilati tanzilun, mun make amsilah tasrifiyah tanzilan. Fahuwa tanzilatan fahuwa munazzilun wa dzaka munazzalun nazzilatun nazzala. Itu termasuk sulasi naon? Sulasi mazid warna ka hiji. Sulasi teh sulasi mujarrad ka hiji nyaeta wajan pahala ya mulu. Sulasi mujarrad bab kedua pahala ya mulu.
patah doma patah kasroh. Sulasi mujarrad bab katilu fa'ala ya alu patah sulasi mujarrad bab kaopat fa'ila ya alu kasroh patah sulasi mujarrad bab kalima fa'ula ya ulu doma teh ayeuna ain fi'il nya doma terus we naon sulasi mujarrad bab ka tura genep fa'ila ya ilu maksudnya fa'ila ya ilu ya kasroh sulasi majid warna kahiji af'ala warna kahiji af'ala maujuna roma terus fa'ala maujuna roma terus fa'ala jadi warna kahiji mah af'ala sulasi majid warna kahiji mah fa'ala warna kedua infa'ala ifta'ala if'ala tafa'ala warna katilu istaf'ala if'awala if'awala if'ala itu if'ala. Nah, yang si uni mah kurang aya pertanyaan deui teh tina kitab naon nae? Nah, tina kitab Yaquluna naon dina nae? Yaquluna nae? Sulasi mujarrad adalah naik. Masih ingat kene? Arifil sulasi anu mujarrad bana enam eta kabeh ulara patun tomun patun kasur patatani kasur patun tomun kasrotani patadoma fa'ala yaqulutea patah mauzuna nasoyan surutea patah kasropa ala yaqilutea mauzuna gobaya trikutea patah fa'ala yaqilutea mauzuna patah yaqtahutea kasropata fa'ila yaqalutea mauzuna alima yaqlamutea roma fa'ula yaqulutea mauzuna hasuna yasunutea kasro fa'ila yaqilutea mauzuna asibaya sibutea siapa piawe ngumpulnya. Terus jai rusul asi arba mana sih anu rubai mana anu fa'ala itu naon nazala kan ya fa'ala oh iya tak Tumarubai bila bin wahidin wa alhik bihi syaitan bil wajahidin pau ala pawala kadaka bai ala bayan tadi Zairusul asi arbaun ma'asri wayali aksa min talasin tadri awalu harubai mibu akroma wa fa'ala kahosoma arifin sulasi hazir kabena opat belas katilu opat belas kana tilu kabagina kahijina basa opat urut nawazan ala mauzun akromana kadua fa'ala mauzun aparroha katiluna fa'ala
khosoma. Ingat-ingat sebenarnya ya. Nah, terus kaji tah nu pasca silati mah kitab teh ya. Kitab naon kalmul maksud atau kitab yaqulu lah cek bahasa ieu mah. Jadi munazzalahu kita ditanya di pamungten nazzala wajana naon fa'ala sulasi naon sulasi majid. Naon dasarna berebet teh unai teh zaidun sulasi arbaun ma'a asrin wahyali aksa min salasi tadrik sisi nahuna apa berebet alfiahna sisi sorokna berebet yaquluna lamun bisa kitu hareupeun ya abi ngangkat jempolnya dua we naik. Nah, kita sih bisa gitu maksudnya. Nah, kita kan numpaskan silati geus beres silati kan ngaji kitab beta harita sebenarnya siritinya khatamnya. Nah, lamun daek mah sebenarnya mah tanggal 20 nu saja nomor alik numpaskan silati cong namatkeun anu maksud. Da urang rek ngungkul ya pas kam silati. Jadi rencana abi ya 20 saja nama bisa merulang. Nah, pengurus yang namakeun kitab takrib, nah lepaskan silati yang namakeun kitab yaqulu. Paling kita seberapa dek deui naik dek deui dah. Ya, 2 poin kena rapi sama. Nah, jadi anu pasca silatinya baliknya mau tanggal 20. Kurang renget lah yang balik ter. Itu saja nama menang Isa. Tapi ceritakeun ya. Nah, maksudnya gitu ya. Bahasan hafalnya keun lah nya. Nya Qur'anna taladeun, nya alfiahna, nya yaquluna. Insyaallah mantap. Ada we kalau insyaallah aku sering baca Quran dengan otak kurang jadi encer. Jadi cerdas. Amin ya. Amin. Nah, jadi sisi sorokna berebet kitab yaquluna, alfiahna berebet kitab naon? Silati alfiahna nahuna. Nazzalahu fi'il. Ingat lamun aya isim domir nempel dina fi'il madhi maka jadi naon? Ya. Maka jadi naon? Jadi lamun aya isim domir nempel dina inna maka jadi isimna inna. Coba tinggali kaidahna. Seberapa kaidahna eta? Ning lamun aya isim domir nempel di naon? 58 ya. Aman 58. Tadi diladeng dengan fi'il maka keduanya jadi maf'ul bila digandeng dengan isim maka menjadi mudhof ilaih. Bila digandeng dengan inna dan kawan-kawan maka menjadi isimnya. Tuh, mantap tadi domir hu ketika digabungkan fa'innahu, hu gabung jeung inna jadi huna jadi isimna inna, i'rabna nasab jadi inna. Tapi ketika hu gabung nempel jeung fi'il nazzala gabung jeung fi'il madhi ya, maka hu di maf'ul bih. Nah, saya contohnya di dina naon dina qaidah teh kan contohan. Nah, tulis ini contohna nu geus kurang hafal. Oh, contohna ieu. Nah, jadi nazzalahu fa'ilna tu mana? Fa'ilna dhamir mustatir nyumput fa'ilna. Mantap tadi nazzalahu di logatana kumaha? Fa innahu maka sasana malaikat Jibril nazzala eta nurunkeun saha? Jibril. Nah, kana Quran ay Al-Quran. Jadi nazzalahu ulah jadi hunu lamun teu apaleun nahwu mah. Oh, naon huna misalkan jadi fa'il salah. Oh. Berarti Quran menurunkan. Jadi mata pentingna nahwu ya nazzalahu lamun huna di dinya
salah dijieun fa'il, hukna meskipun apal hukna teh Al-Qur'an, maka jadi naon? Quran yang menurunkan. Tapi karena kita tahu bahwa hu dirinya sebagai maf'ul bih, maka menerjemahkannya nazalahu, menurunkan Quran. Siapa? Dhamir mustatir. Siapa? Rujukan Jibril, berarti Jibril menurunkan Quran. Beda tuh, Jibril menurunkan Quran dengan Quran menurunkan. Beda. Maka pentingnya ngaji nahwu sebelum mengaji tafsir. Sabab terjemahan jadi beda, tafsir jadi beda. Maka bisa jadi pemahaman jadi nyalahan. Lamun teu ngaji nahwu, mata baca. Beruntung kalian belajar ilmu nahwu dengan kita metode amsetik. Tahu hu dirinya domir muttasil, kalau nempel di fi'il maka jadi maf'ul, ya. Domir muttasil kalau nempel jadi inna maka jadi isimna inna. Kalau domir muttasil nempel di isim maka menjadi mudhaf ilaih. Nah, tuh nazzalahu mana kalkulasi ala qalbika, cepat gaknya ala qalbika, ala huruf nawan jar qalbi kata yang huruf jar punya jar atau mad qalbika, qalbun plus ka, qalbun isim fi huruf isim, ka isim fi huruf isim nawan isim dhamir. Berarti qalbuka, qalbun jeung ka, berarti gabungan dua isim dhamir dan makan idhofah. Apa disebut? Disebut terus lah temannya qalbika, jadi eta gabungan idhofah biidnillahi bi huruf naon jar nya biidnillahi bi akur hukum jar majrur, akur dinya aya idhofah. Kemudian musodikon kamar aku yang kholisotan. Musodikon sebagai non, sebagai hal, ya. Ingat ayat hal, ya. Jadi qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah musaddiqan, sebagai hal. Ya. Hal, coba nomor definisi hal. Tuh ieu irahan jelasin tafsir aja. Karena ada kan sayar jadinya. Hal, definisi hal naon? Hal, mana tuh hal? Aman surat? Hah? Ayat, kira halaman 61. Hal adalah isim nakirah yang berupa sifat, baik isim fa'il atau isim maf'ul atau yang lain yang dibaca nasab yang menerangkan keadaan fa'il atau maf'ul yang keberadaannya dalam kalimat sempurna bermakna alif, tanda pemberian makna dasarnya al-haru asqul atun mutasibun innawalandalahu asifat setelah kalimat sempurna nerangkan keadaan asal hukumnya. Fa innahu musaddiqon bari anu ngabrun musaddiqon musim fa'il wajan mufa'ilun wajan jadi musim fa'il fa'ilun mu'ilun mufa'ilun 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 mutafa'ilun mustafa'ilun wajan musim fa'il. Lamun digali deui secara ieu-na naon teh mufa'ilun naon bisa digali deui lamun dina absid qiraat itu bisa digali tina naon tina naon teh naon teh nu geus sampaikan hafalan ya bisa dibaca sebagai naon bisa dibaca sebagai naon tatimah ya nah gali tina tatimahna digali tina ieu loba. Terus lanjut 5 jar majrur
baina yadaihi sebagai dorob, didinya dorob silahna mausul baina yadaihi silahna lapar ma tadi mana ma isi mausul wa huda wa busra atap kana musaddiqon diantapkeun kana musaddiqon lil mukminina jar majrur ya. Lah ya. Ayat tos tabab naon i'rabul Quran. Lanjut naon setelah i'rab qiraah ya. Nah, qiraah tadi aya kebenaran dina qiraah lafaz Jibril itu tinggal tadi bisa bikasril jim berarti bisa Jibril. Bisa oge wa Fatihah patah jim bisa Jabril. Bisa bila hamzin bisa Jibril ya. Aya nu bila hamzin aya nu wabihi aya nu aya hamzahan berarti Jibril atau Jabril sebenarnya itu. Nah, lafaz Jibril itu qiraah logat penduduk Hijaz ya. Bacaan Ibnu Amir, Abu Amr, Nafi dan Hafiz itu Jibril. Tapi Jabril itu bacaan Ibnu Katsir. Jibril itu logat suku Tamim, Qais ya, sebagian besar penduduk Najd. Jadi bacaan Hamzah dan Al-Kisai. Jadi aya riwayat-riwayat nanya eta qiraat. Mikail akur, Mikal wajan mif'alun itu riwayat bacaan Abu Amr dan Hafiz. Kemudian Mikail aya alif jeung aya hamzah itu bacaan Nafi'. Kemudian Mikail dan tadi menjadi uhyaan. Alif setelah alif ada hamzah Mikail itu bacaan Nafi'. Bi aya Mikail aya iyana oge itu non bacaan Ibnu Amir. Nah eta qiraatna nya. Setelah qiraat non tafsir ya tafsir. Tafsir capek ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ada nih surat. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jadi di dalam untuk ngaji tafsir ada namanya ulumul Quran. Di dalam ulumul Quran ada asbabun nuzul. Nah, sebenarnya kalau di tafsir Al-Munir ya asbabun nuzulnya itu banyak. Ada beberapa terkait dengan ayat 97 ini ya. Jadi tapi menurut Imam At-Tabari, para ulama tafsir seluruhnya sepakat katanya bahwa ayat 97 ini turun jawaban bagi kaum Yahudi Bani Israel yang menganggap bahwa malaikat Jibril itu adalah musuh mereka, sedangkan malaikat Mikail itu teman mereka sebenarnya. Sepakat, tapi sebab musababnya beda-beda riwayatnya. Nah, tapi di tafsir itu menurut tafsir Al-Munir ada beberapa riwayatnya, ayat 1, ayat 2, ayat 3, yang 4 riwayat bahkan 5 riwayat mengenai sebab musabab terjadinya turunnya ayat 97 ini. Tapi di di tafsir Jalalain beliau mengutip tadi juga sama asbabun nuzulnya ya. Nah, beliau hanya mengutip satu riwayat ya. Mana tadi? Beliau hanya mengutip satu riwayat apa? Wasa'ala ibnu Surya an-nabiyya aw Umar amman ya'ti bil wahyi minal malaikat. Faqala Jibril, faqala huwa aduuna ya'ti bil adabi. Walau kana Mikaila la amanna li'annahu ya'ti bil khisbi wasalmi panazala. Jadi asbabun nuzulnya adalah orang-orang Ibnu Surya di sini bertanya kepada Nabi, atau ada yang bertanya ke Sayyidina Umar katanya. Jadi setiap Rasul itu biasanya datang dengan satu malaikat. Siapa malaikat yang menyertai wahai Muhammad? Cek saha, cek orang Yahudi. Dijawab ku Nabi, ya'ti bil wahyi faqala Jibril yang datang, malaikat Jibril. Nah, sebab begitu langsung faqala huwa aduuna. Jibril musuh kami. Sebab dianggapnya ya'ti bil adab. Dalam pemahaman mereka, Jibril itu datang dengan membawa adab. Beda dengan kalau malaikat Mikail. Kalau malaikat Mikail mah kami akan iman kepada Muhammad. Jadi gitu ya, pilih-pilih lo balasan.
Di kamar ini kan loba alasan gitu nya ketika iman. Wahai Muhammad, kami akan iman kepadamu kalau malaikat yang menyertaimu bukan Jibril. Kalau malaikat Mikail aja kami akan iman. Kenapa? Karena Jibril menurut kami itu adalah yati bil adab, orang Yahudi itu. Dan malaikat Jibril mah membawa adab, sementara malaikat Mikail itu yati bil hisbi wasalmi, dia membawa kesuburan, membawa keselamatan. Kalau seandainya kamu bawa dengan malaikat Mikail mah aku akan iman, ya Yahudi. Lo balasan lah gitu ya, dasar lo balasan lah gitu ya, iman ini. Nah, tamat turun ayatnya. Wa man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidznillah. Ucapan oleh Muhammad lahu kepada Yahudi itu, man kana aduwwan li Jibril, barang siapa yang menjadikan Jibril sebagai musuhnya, ya. Maka fal yamut goidon, maka silakan mati ya, bari marah bari hamba. Kenapa? Fa innahu nazzalahu ala qalbika biidznillah, karena Jibril lah yang menurunkan Al-Qur'an ya kepada hati kalian, hatimu, biidznillah, dengan izin Allah, dengan perintah Allah. Musaddiqan lima baina yadayhi, yang membenarkan kitab yang turun sebelumnya. Salah satunya itu kitab kitab Taurat. Jibril yang membawanya gitu ya. Wa hudau wa busra ya. Kemudian Al-Qur'an itu karena jadi Al-Qur'an itu musaddiqul lima baina yadayhi, satu Al-Qur'an itu membenarkan kitab sebelumnya. Al-Qur'an itu hudan, petunjuk, minallah, dari kesesatan. Wa busra, Al-Qur'an yang ketiga memberi kabar gembira dengan apa? Bil jannah, dengan surga, yaitu bagi orang-orang, tapi syaratnya lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman gitu ya. Makanya Al-Qur'an musaddiqul lima baina yadayhi hudan busra ya, tiga. Nah, sehingga maka nadu walillah wa malaikati wa rusuli wa jibril, barang siapa yang menjadikan mangkana adu walillahi ya, musuh anu bukti mana dua netangga musuh, barang siapa yang memusuhi lillahi ka Allah wa malaikati jeung ka malaikat wa rusuli jeung ka rasul Allah wa jibril jeung ka jibril wa mika jeung ka mikail, fa innallaha aduwwul lil kafirin, maka Allah ya, Allah akan menjadi musuh bagi orang-orang yang kafir ya, musuh bagi orang-orang kafir. Nah, maka pelajaran fikih kehidupan yang bisa kita ambil dari ayat ini adalah, pertama tadi orang-orang Yahudi itu banyak dalih yang dikemukakan ketika mereka mengungkapkan keengganan terhadap beriman kepada Nabi Muhammad. Kenapa mereka menganggap malaikat Jibril itu yati bil adab? Karena apa? Karena sebenarnya di kitab mereka tahu di kitab mereka yang menurunkan kitab mereka pun sama malaikat Jibril. Tapi karena diturunkannya kepada Nabi Muhammad, lagi-lagi karena bagian, karena hasud, karena iri, karena dengki, karena menurut mereka malaikat Jibril telah membuat mereka malu. Kenapa malu? Karena diturunkannya Nabi terakhir Al-Quran itu kepada Nabi Muhammad yang notabene bukan Bani Israil tapi Arab Quraisy. Kembali lagi ke sana. Ya. Kembali lagi ke sana. Nah, jadi itu di tafsir Al-Misbah disebutkan seperti itu. Jadi karena menampakkan kan, contoh misalkan Nabi ketika membutuhkan jawaban naon kan melalui malaikat, mendapatkan wahyu perantara malaikat Jibril. Jadi dianggap Jibril teh ngabolekerkeun kagorengan manehanana anu Yahudi gitu. Nah, ngabolekerkeun teh menampakkan kejelekan dan kebohongan dan juga kejelekan perilaku kaum Yahudi, sehingga manehana menganggap Jibril itu sebagai musuh. Arti kunaon manehana yati bil adab nya gitu. Kunaon yati bil adab. Nah, sehingga tadi mereka menganggap musuh kepada malaikat Jibril. Nah, sebenarnya ayat ini tuh menegaskan dua hal ya. Ada menegaskan dua hakikat yang berlaku umum. Yang pertama, bahwa
Allah Subhanahu wa taala tidak membeda-bedakan para rasul dan malaikatnya. Jadi kepercayaan, ketaatan dan kecintaan kepada mereka adalah satu paket. Jadi ulah sampai resep ke malaikat Mikail kemudian membenci malaikat Jibril. Itu bisa gitu. Kalau membenci satu malaikat, membenci satu rasul, meskipun dia mencintai rasul yang lain, itu berarti sudah membeda-bedakan malaikatnya Allah, sudah membeda-bedakan rasulnya Allah. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala tadi tidak membeda-bedakan para rasul. Kita harus mencintai dan meyakini kebenaran semua rasul. Kita harus bisa mencintai, tidak boleh membenci semua, malah mencintai semua malaikat. Ulah kan malaikat lima resep, ke malaikat itu mah benci. Nah gitu. Kemudian barang siapa yang memusuhi mereka, ya otomatis akan menjadi memusuhi Allah, dan tentu Allah akan memusuhi orang-orang kafir. Kemudian yang kedua, sanksi terhadap yang melanggar itu bukan hanya terhadap orang Yahudi, tetapi siapapun yang kafir, siapapun yang musuhi Rasulullah, siapapun yang musuhi malaikat, ya, maka dia akan mendapatkan sanksi, yaitu dimusuhi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tentu akan mendapatkan balasan nanti di akhirat. Jadi tidak hanya bicara Yahudi, aina orang ya, ngaku misalkan lisan mencintakan Nabi tetapi tidak melaksanakan perintah Nabi. Apakah itu yang dinamakan cinta? Jangan-jangan kita pun hanya di lisan cinta ke Nabi, tapi di perbuatan kita benci terhadap perintah Nabi. Berarti naon bedana orang jeung Yahudi kalau kita tidak melaksanakan perintah Nabi? Ya, karena pada hakikatnya orang yang cinta itu biasanya akan melakukan apapun yang diperintahkan oleh yang dicintainya. Sementara kalau memang ia menjauhi perintahnya, berarti otomatis secara ini kita membenci. Naudzubillah. Berarti bisa jadi sifat Yahudi nempel di orang. Ketika kita membenci, di lisan orang boleh hubun nabi, ya, tapi di perbuatan ketika jauh dari apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya, berarti hakikatnya kita membenci orang yang memberikan perintah. Ya. Berarti awas, ini yang kedua, ayat fikih kehidupan yang bisa kita ambil. Ini tidak hanya berbicara orang Yahudi, tapi berbicara pada siapapun yang membenci malaikat, yang membenci Nabi, yang membenci Rasul, yang membenci perintahnya, berarti bisa jadi mereka pun akan mendapatkan siksa dan murka dari Allah Subhanahu wa taala. Kemarin teh wallahu na'am, wallahu basirun bima ya. Wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima baina yadayhi musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana waj'alhu lana hujjatan
warahmatullahi wabarakatuh. Dan ayo bagikan dina corona.